¡Hey, ven acá! Las tiendas quedaron bien e hicimos buen tiempo hoy. A este ritmo llegaremos a las cascadas Windsor mañana. Deberíamos hacer la excursión anual de hermanas mayores y menores cada fin de semana. Entonces no sería anual. Si fuera cada fin de semana, tal vez no sería especial. Pero mientras más lo hacemos, más mejoramos acampando. ¿Recuerdas la primera vez que vinimos que Rarity trajo una tienda enorme? Te escuché. He mejorado mucho con la rudeza, ¿no es verdad? Sí, esta vez solo trajiste 3 maletas aquí. Ya sé lo que piensan, pero prometí que solo traería lo esencial. Como esas lamparitas. Pues claro, ¿qué es la vida si no puedes hacerla hermosa? Estas moras se ven bien para comer. ¡No! Según mi libro, son demasiado venenosas. ¿Qué? Escuché algo, pisé una rama y vi esa escalofriante cueva. Creo que aún me asusta un poco estar aquí, aún después de la última excursión. Descuida, nena. Tienes a una hermana mayor esta vez. ¡Se ve increíble! Esta va a ser la mejor excursión de hermanas mayores y menores en toda la historia. My little pony, my little pony. Me preguntaba qué era la amistad. My little pony. Hasta que su magia me quisieron dar. Aventuras, diversión. Es fuerte y fiel, de gran corazón. Ser amable. Es la solución. La magia lo hace aún mejor porque es My little pony. Y por siempre habrá una gran amistad. My Little Pony, la magia de la amistad. ¡Au! ¿Qué son estas cosas? ¡Ah! ¡Moscarañas! ¡Todas a refugiarse! ¡No se atoren en sus... Historias de fogata. ¿Ahora qué? ¡Rápido! ¡Síganme! ¡Ah! ¡A la cueva aterradora no! ¿De dónde salieron esos horribles bichos? ¿Y por qué destruyeron todo? Son moscarañas de la Bahía Luna. Nunca las había visto tan al este. Tal vez las atrajo la comida. Esperemos aquí a que se vayan. ¡Ay, manzanas podridas! ¿Qué es lo que vamos a hacer ahora? Tenemos juegos que jugar y malvaviscos que asar. Y aquí no hay nada. Eso no es del todo cierto. Nos tenemos a nosotras. Es verdad. Y si les parece, podríamos contar historias para pasar el tiempo. ¿Quieren historias? ¡Ja! Yo tengo cientos de ellas. Una advertencia, todas son sobre mí y de lo asombrosa que soy. Me refería más a contar historias de fogata. Pero ni siquiera tenemos una fogata aquí. ¡Yo me encargo! ¡Wow! ¡Qué valiente! No es para tanto. No contaremos historias de miedo como en la última excursión, ¿verdad? Es suficiente castigo estar aquí. Descuida, Scootaloo. Les pienso contar la leyenda favorita de Apple Bloom y mía. ¡Oh! O sea, Rockhoof. Me encanta esa. Era muy fuerte y cuando... ¡Apple Bloom! ¡Shh! No la hemos escuchado. Ok. Pero es tan buena. Pues es cierto. Rockhoof era famoso por su increíble fuerza. Pero no era así al principio. Verán, Rockhoof era un tipo pequeño, hijo de granjero. Como nosotras. Eran de una aldea que estaba a las faldas de un gigantesco volcán. Y la aldea era protegida por un grupo de guardias de élite, el Frente Poderoso. El joven Rockhoof
realmente deseaba ser parte del Frente Poderoso. Pero le dijeron que era muy escuálido y débil para proteger la aldea. Pero Rockhoof no aceptaría un no por respuesta. Entonces, un día crucial, el volcán hizo erupción. ¡Esa es mi parte favorita! ¿Qué pasó entonces? La lava ardiente bajó escurriendo por el costado del volcán. ¡La lava llegará ¡Viene con pronto! fuerza! Y a pesar de su esfuerzo, no pudieron hallar la forma de salvar la aldea. Tenemos que irnos ya. Tenían que alejarse, pero los aldeanos no querían dejar sus hogares. Habían estado toda la vida ahí. No tenían a dónde ir. Así que Rockhoof decidió hacer una gran locura. Pensó que si desviaba el flujo de la lava, tal vez podría salvar a su aldea. Y comenzó a cavar una zanja. Un momento. ¿Lo hizo él solo? Pero sería imposible que un solo pony cavara una zanja a tiempo para detener la lava. Digo, ni yo lo haría. Por suerte, Rockhoof nunca creyó en la palabra imposible. Continuó trabajando, sabiendo que tenía todo en contra, pero decidió seguir adelante. Entonces, algo mágico sucedió. Rockhoof se hizo mucho más fuerte, pero la lava se acercaba. Con su extraordinaria determinación y gran fuerza de voluntad, Rockhoof se ganó su puesto a pulso en el Frente Poderoso. ¡Viva! ¡Eso es! ¡Buena historia, Applejack! Aunque no haya sido sobre mí. Amo esa historia sin importar cuántas veces la oiga. Veamos si podemos volver al campamento. Chicas, ya no hay campamento al cual volver. Todo nuestro esfuerzo se arruinó. Ya, Sweetie Belle, no te preocupes. ¿Cómo? El campamento era hermoso y esta cueva no es muy linda. Oh, no es cierto. Hay belleza en cada cosa. Ni estas simples rocas son tan simples. Si te acercas, verás que hay destellos dorados ahí. Y la forma en que la luz del fuego baila en la pared. Luces y sombras. ¡Oh, es hermoso! Sweetie Belle, ¿alguna vez te he contado sobre mi leyenda favorita? No sabía que existía. Su nombre era Mistmane. ¿Mistmane? ¿Qué esa no es la vieja y arrugada hechicera de la flor? Sí, pero ¿sabías también que antes era la más hermosa unicornio de todo el reino? No. ¿Y qué pasó con ella? Bueno, Mistmane era una joven hechicera muy prometedora. Era tan talentosa como hermosa y amable. Todos la querían y la extrañaron cuando fue enviada a la mejor escuela de magia. Estando lejos, le fascinó saber que su mejor amiga, Sable Spirit, fue nombrada emperatriz. Estaba ansiosa por volver a casa al terminar sus estudios. Pero cuando llegó, quedó devastada por lo que vio. ¿Qué sucedió aquí? Se trata de la emperadora. Hace que todos trabajen día y noche en su palacio. No tenemos tiempo para ocuparnos de nada más. No puede ser, la conozco. Ella jamás haría algo así.
Pero no había ninguna duda de lo que vio ante ella. Sable Spirit le quitaba todo lo que fuera hermoso para todos los demás. Mistmane sabía que tenía que haber alguna explicación. Yo también lo pensaría si alguien me dijera que alguna de ustedes se volvió mala. Sí, yo jamás lo creería. Pues no sé. He visto cómo se ponen cuando no desayunan. Es broma. Yo también quería respuestas. Igual que Mistmane, que fue a confrontar a su amiga. Sable, ¿eres tú? No me digas que no reconoces a tu vieja amiga. Pues no. Mi amiga jamás explotaría a nuestras familias y amigos así por algo tan bobo como un palacio. ¿Bobo? Mi palacio es un símbolo de belleza. Cualquier pony que pase se asombrará con su majestuosidad. ¿De qué sirve un palacio hermoso si solo esconde la miseria de todos sus ponis? La belleza lo es todo. Tú me lo enseñaste. ¿Qué? Tú siempre fuiste la bonita. Te tocó ir a la mejor escuela de magia. Todos te extrañaban. Todos te querían. Lo admito, sentí envidia. Así que intenté hacer un hechizo que me hiciera muy hermosa. Puedes ver el resultado aquí. Juré que si no podía tener belleza, la tomaría. No fui elegida para ser emperadora, ¿sabes? Tomé el puesto. Así como voy a tomar todo lo demás. No voy a dejar que lo hagas. ¿Dejarme? Todos creyeron que Sable Spirit estaba vencida y eso fue todo. Pero Mistmane sabía que había más que hacer para ayudar. La belleza no lo es todo, pero Mistmane sabía que tenía el poder de hacer sonreír a los demás. Hizo un gran sacrificio para devolver la sonrisa al rostro de sus amigos y sus familias, incluyendo el de Sable Spirit. ¿Tú hiciste esto por mí? ¿Aún después de que me porté tan cruel? Sable Spirit se conmovió tanto que juró parecerse más a su amiga en lo que importaba. Desde entonces, gobernó con cariño y compasión. A pesar de que cedió su belleza física, dedicó su vida a difundir la belleza por todas partes de Equestria. Siempre que te tomas el tiempo de iluminarle el día a alguien con detalles como dar flores, es que estás siguiendo los pasos de Mistmane. Creo que también es mi leyenda favorita. Oh, esas moscarañas no paran. ¿Qué quieren de nosotras ahora? Pues, nos guste o no, somos alimento. Y estos piquetes lo demuestran. ¿Qué vamos a hacer? ¡Casi están aquí! ¿Qué? Los bichos ya no pueden entrar. ¡Y nosotras no podemos salir! Todos mantengan la calma. Encenderé el fuego otra vez. Solo hay que esperar a que el enjambre se vaya. Luego buscaremos la salida. ¿Cuánto va a tardar? ¿No hay osos en las cuevas? Wow. Scoodaloo, te concentras en las cosas malas. ¿Qué? ¿Tienes un plan? Casi.
Tengo una historia más. No me digas. ¿Es sobre ti? Prácticamente. Es sobre mi leyenda favorita, Flash Magnus. ¿Qué no es el pony que enfrentó a los dragones? ¿Dragones? ¿Gigantes y malos o como Spike? Oh, estos realmente eran de los gigantes malos y siniestros. Pero no tan siniestros. Puedes sentarte junto a mí si quieres. Hace mucho tiempo, antes de que los Wonderbolts existieran siquiera, Flash Magnus era un humilde cadete de la Legión Real. Y la Legión tenía que volar sobre la Tierra Dragón para llegar con sus camaradas al otro lado. Pero al acercarse más a los dragones atacaron. Dijiste que no eran tan siniestros. ¡Jóralo! ¿Es un coco? ¿Qué? Dije que si resistes un poco, te prometo que te gustará el final. Bien, como les decía, Flash Magnus y la Legión Real trataron de evadir a los dragones. Pero los dragones no los dejaron. ¡Legionarios! ¡Retirada! Flash Magnus y otros pocos cadetes se separaron del batallón. Él logró escapar, pero los dragones capturaron a sus amigos y los llevaron a su guarida. ¡Flash! Comandante, hay que salvar a nuestros camaradas cautivos. Valoro mucho tu lealtad, Flash Magnus, pero evadir a esos dragones va a ser imposible. Nada funcionará. El comandante tenía razón. No puedes pelear con dragones. Pero sí puedes ser más inteligente. Comandante Ironhead, sé que soy más veloz que los dragones. Si logro hacer que me persigan, pueden entrar a su guarida y salvar a los nuestros antes de que vuelvan. ¿Realmente estás dispuesto a correr el riesgo, soldado? Lo haré, señor. Es algo muy valiente lo que haces. Necesitas toda la ayuda disponible. ¿Esto es Netaitus? ¿El escudo a prueba de fuego? Ha protegido a héroes legionarios por generaciones y hoy no se me ocurre un pony más digno para portar el escudo. Buena suerte, soldado. ¡Hey! ¡Vengan por mí, escupellamas! ¡Si es que pueden! ¡Oigan! ¡Oigan! ¡Vengan por mí! ¡Hey! ¡Aquí estoy! Mientras Flash volaba valientemente por su vida, el comandante Ironhead logró salvar a sus soldados. Flash Magnus voló como el viento. ¡Más rápido que los dragones! Pero sabía que no resistiría para siempre. Por suerte, ya tenía un plan. Llevó a los dragones directo a una tormenta que la Legión había puesto. Con una probada del rayo, los dragones se retiraron. El plan de Flash Magnus funcionó. ¡Wow! Ese final sí me gustó. ¡Te lo dije! Él siempre me inspiró a ser más valiente y 20% más genial. Sí, creo que me recuerda un poco a ti. ¿Un poco? ¡Por favor! ¡Soy idéntica! Oigan, ¿oyeron eso? Yo no escucho nada. ¡Exacto! Las molestas moscarañas se fueron. ¡Podemos salir! ¡Oh, oh, oh!
¿no? Tendremos que ver si hay salida del otro lado. O sea, internarnos en la oscura y tenebrosa cueva. Scootaloo, solo recuerda la historia. Debes ser valiente como Flash Magnus y yo, ¿ok? ¡Escucho agua! Y si hay agua corriendo aquí, entonces... Podría guiarnos a la salida. Ok, a las 3. 1, 2, 3. ¿Pero qué les parece? Logramos hallar un atajo a las cascadas Winsome. Ay, nunca se habían visto tan hermosas. Bueno, casi. Sentimos mucho que la excursión no haya sido lo que esperábamos. ¿Es una broma? ¡El viaje es asombroso! ¿En serio? Pudimos oír historias legendarias, vivir una aventura. Oigan, ¿las 3 se quieren quedar? ¡Pues claro que sí! Podemos convertir esos árboles en un lindo refugio. Podemos traer troncos y ramas para construirlo. Y de seguro hallaremos mazmorras. ¡Vamos! ¡Ah! ¡Ya quiero ver qué pasa el año entrante! LHX